Asina ku resientemente a sali diferente estudionan, esunnan sigur ku a resaltá ta esunnan den region kaminda ta demostrá ku un riba kada sinku hende muhé ta den pobresa menstrual i lo bo no kere ku asta na Hulanda un riba kada dies hende muhé ta den e pobresa menstrual aki. Kiko esaki ta? E pobresa menstrual aki ta hende muhénan ku Pa motibu finansiero ekonómiko no tin sèn pa kumpra nan produktonan higiéniko pa durante nan periodo. Bo por maginá bo den covid esaki a bira ainda mas tantu i ta lógiko ora bo mira kantidat di hendenan ku mester sosten di gobièrnu pa sobreviví akinan na Kòrsou. No ta diferente, mi sa di situashonnan kaminda hende muhénan mester skohe òf ta kumpra kuminda pa nan yunan òf kumpra produkto pa nan higiena personal pa nan mes. Ta kosnan ku diariamente Bo ta mira ku dosentenan ku ta aserká mi tambe ta haña nan konfrontá ku e situashon aki na skolnan avansá, pero tambe skol básiko ku muchanan ku ta haña nan periodo no ta bin skol òf ta haña esaki na skol i no tin e produkto òf e maandverband òf e kòtèks manera nos ta yam'ele pa por take care di su mes. Mirando e diferente ya sonidonan aki, ala femenina di Partido man a bin ku e inisiativa aki Pa djasabra awor di 31 di 30 sòli 30 di òktober di nuebe ora i mei pa diesdos ora i mei i seis di novèmber e mesun ora nuebe ora i mei pa diesdos ora i mei pa hasi un kolekta di maandverband di Kotex ke men tur esunnan ku ke kontribuí na e bunita kousa aki pa empoderá nos hende muhénan den e siman tin bia Doloroso pa algun di nan pasobra nan no tin medio finansieronan pa kumpra e produktonan aki. Kumpra bosan produktonan pasa di un sistema drive thru bo no ni mester baha for di bo outo, anto nos ta tuma e produktonan aki i nos ta reparti nan na diferente skolnan avansá i tambe skol básiko i tambe voedselbank.